27-чохь, 27-чохь нисло иза, 28-чохь тӀемалой, декъашхой, тӀом бина кӀентий, церан гулам хила беза аьлла, иштта и президенто билгалдаьккхина ду. Юха цига цхьа государственная комиссия кхоьллина под председательством главнокомандующего и президента, комиссия по реабилитации участников войны аьлла, иштта и цӀе а тоьхна. Юха оцу комиссехь билгалдаьккхира иза, и гулам бан безар, и гулам дӀабахьа безар, вай вовшех дагадовла дезар, тахана кху чохь долу чолхе хьал, вовшех кхета а хьовсана, ваьш мича кхача гӀерташ ду, хӀинца кху чохь долуш долчу хӀуманна цхьа хьекъалца, собарца вай цхьа мах ца хадабахь, хьал дуьненна а хьалха вай йоӀаьрча хӀуьттур долуш ду. Суна цу тӀехь гуш дерг уггар хьалха болуш болу кхерам тахана, 12-чу маехь договор о мире подписать динчул тӀаьхьа, керстанаха а, гӀазкхаша а хӀокху чохь болу тӀом сацийна бац. ТӀом кхечу кепе бирзина, а иза уггарел чӀогӀа вай нохчийн халкъана кхераминиг ду, хӀунда аьлча вай цкъа а вай кхин а дитина а дац, вай тӀаьхьа ца кхуьуш дуьненан спецслужби, церан хӀилланашший, цара юкъахь беш болу болхий, цунна дуьхьал баккха говзанчаш кхио вай пачхьалкх хилла а яц. И кхиъниш советский системехь болх бинарш, уьш таханлерчу дийнахь 99% тахана оцу керстанахана болх беш бу, царна бохкабелла а бу. Уьш, царна нохчий, нохчийн пачхьалкх, бусалба динний, хӀара мохкий, и хӀума дӀадаьлла, оцу системо кхиушшехь, тӀамарх, цӀийх, дегӀах, ойланца царна доьзниг цхьа космополиташ санна, манкурташ санна хьалакхиъна нах бу уьш. А вай хӀокху балхах дог лазаш, пачхьалкх чӀагӀъян а лууш, пачхьалкх хила езийла хууш болуш болу специалисташ, уьш дукха кӀезиг бу, тӀаккха цундела оцу гӀазкхий тахана чӀогӀа аьтту бохучохь и болх дӀа а кхоьссуш, вайна юкъахь зулам дан, зулам даржо. Именно и расчёт йолуш, цара хӀокху чуьра эскар дерриге арадаьккхина а ду. Уьш юхабойла бац, уьш юхабойла кху чохь тӀамца дан хӀума а ца хилла, амма дохкобойла бац, шаьш лелочунна, шаьш арабаьккхинчу новкъана я хийцабелла а бац. Кху чохь зулам мел хила, кху чохь аьтту боцуш вай мел Ӏа, и царна чӀогӀа мехала ду, деза а ду. Оцу договор тӀехь уггар хьалха билгалдаьккхинарг второй пункт эр ду ас иза, вайна чӀогӀа значимый пункт ю иза, кхидӀа йолчу заманчохь Россица йолу юкъаметтиг дуьненан юкъера лелаш долчу законашца билгалйоккхур ю аьлла. А дуьненан юкъахь лелаш долу законаш цигахь шен-шен кхетам бу цу хӀуманна тӀехь. Вайца лело дезаш дерг ду, дуьнено, дуьненан юкъахь йолчу пачхьалкхаша вайца лело езаш йолу юкъаметтиг ю, тӀаккха цул совнах вайна тӀедуьллуш декхар ду, вай пачхьалкха цаьрца лело езаш йолу юкъаметтигий, хӀокху чохь вай дӀахӀотта езаш йолу пачхьалкхий. Иза соответствие хила езаш ю нормам международного права по всем аспектам. Оцу хӀуманна тӀехь хӀокху чохь активизироваться йина йолу преступленеш, хӀокху чохь тахана идуш болу нах, не просто ида а бина, вада а вина, войуш вац и стаг, тӀепазуш вац, и стаг вухкуш ву. Иза уггар чӀогӀа дастаме хӀума ду дуьненан юкъерчу политике дилча, продажа или выкуп, или заложникаш нах эцаре. Оцу хӀуманаш тӀехь акцент еш тахана цара вай дуьненна гойтуш ду. Эскар арадаьккхина, тхо чуьра арадевлла, амма хӀара бу шуна хӀара турпал нохчий, хӀорш бу шуна хӀара яхь йолу нохчий, тхо арадевллачул тӀаьхьа хӀокхеран долуш долу сибат хӀара ду шуна бохуш, дуьнене вай кхайкхо, дуьненан юкъерчу пачхьалкхашка вай признавать ца дайта дӀахьош болх бу. Дукха чӀогӀа новкъа делахь, и мел хала делахь, тахана оцу хӀуманах ца кхеташ, я кхетахь, просто дан хӀума доцуш, хӀокху чохь долчу экономически хьолана хаа а хууш, и зулам деш лелаш бу нах, цунах, цуьнан оцу зулам кӀоргенах кхета а ца кхеташ, тахана цхьа нислуш болчу аьттонна просто тилла арабойла лелаш бу нах. Вот и ши категори ю хӀокху чохь тахана зулам латтош ерг, зулам деш ерг, оцу шина хӀумано и зулам хила Ӏаш дац иза. Иза вай цуьнан кӀорге ойла йича, иза вай кхане хадор ду иза. ХӀокху чохь вай мел лелийнарг, вай гӀазотехь декъала хилла кӀентий, хӀара вай боьхна лаьтташ болу мохк а, вай лайна болу бала а, Вай хӀокху шина шарчохь лелийна йолу, лайна йолу хало, иза дерриге а перечеркивать деш, цхьана сохьтана хуьлу, цхьана баттана хуьлу, цхьана денна хуьлу, хуьлуш болчу аьттонахь вешан кхане йохкар ду иза. Цу тӀехь ледарлонаш, соьга хаьттича, цкъа делахь, бахьа ма-беззара хӀокху чохь идеологически болх дӀахьош нах бац. Цхьа а стаг вац. ХӀокху чохь долуш долу хьал халкъе дӀакхачош стаг вац. ТӀемалошна юкъахь беш болх бац. ТӀом болчу хенахь вай 6, 7, 8 эзар бен кхин тӀемало ца хилла аьлла, я чӀагӀо ю сан, хӀара тӀом болабелчахьана тӀом беш араваьлла. Ткъа таханлерчу дийнахь уьш 57, 58 тӀемалойн цӀарах арабевллерш нах бу. Цо гойту вайна, мел кхераме зил тӀехь ду тахана вай. И гулам вовшахтохар уггар хьалха билгалдаьккхинарг хӀун дара? Кхоъ, и комисси созвать йинчул тӀаьхьа, и указ, президент указ арадаьллачул тӀаьхьа кхоъ совещани хилла хӀора понедельникехь. Президент хӀора совещани ван веана, цхьана минотан тӀаьхьа а ца вуьсуш, болх мел дукха белахь, мел хала белахь а, и цига веана, командующийш, оцу тӀемалойн командующийш, царах пхиъ-ялх бен оцу кхаа совещани цхьа а веана вац. А иза хӀун ду? И дер ду тахана, со ма-дарра ца аьлча ца волу, тахана хӀокху чохь дӀабеш болх ца хилча, тӀемалой билггал бакъ долуш, 90% ала мегар долуш, тӀом бина, хӀокху тӀамах, цӀарах чекхбевлла болу нах тахана цхьана меттехь а боцуш, цхьана юккъехь а боцуш, цхьана декъехь а боцуш юьстах лаьтташ бу. Тахана уьш иракарахӀитту, уьш карзахбаха доккха хӀума ца оьшу, хӀунда аьлча хӀокху чохь вай нийсо ю бахара, хӀокху чохь нийсо яц. ХӀокху чохь и нийсо ца хилар бахьанаш дӀадуьйцуш стаг вац. Тахана атта ду, хӀара цхьа, хӀара президент ву, хӀокху президенто дӀахьош йолу политика нийса яц, цундела хӀара адам дуьхьал долуш ду, цундела хӀокху чохь рицкъа а дац, цундела хӀокху чохь кхачам бацарш шорта а ду аьлла, цхьана стагана тӀетатта атта ду. Амма вай дерриге а хӀокху чохь беш болу болх, и дайта беш болх бу. Ас ца боху, массо а хӀума правительствехь нийса ду а ца боху, ас дика ду а ца боху, иза хуьлийла а яц, вай мича тӀера дӀадуьйлуш ду, вайна хаа деза уггар хьалха. Ткъа и кхачам боцурш, и ца тоьуш долу хӀума, и дийца а, и билгалдаккха а гуллуш бу и командующийш белахь, и тӀемалой хьагулбар а. Ткъа тахана цу тӀехь вовшах а кхетта, и билгал а даьккхина, и нагахь санна гӀалат долу, даьлла доьдуш долу хӀума и нисдар. Коьрта Ӏалашо а йоцуш, хӀара талха мел тела, хӀара гал мел дела, хӀокхунах цхьа там хуьлуш, цхьана хӀумане, цхьа Ӏалашоне сатуьйсуш санна Ӏаш нах хилча, тӀаккха хала ду тахана пачхьалкх кхолла. Вай тӀом болчу хенахь цхьаъ санна дӀа а хӀиттина, цхьа а Басаевский а вацара, Гилаевский а вацара, Радуевский а вацара, Масхадовский а вацара, берриш а цхьа тӀемалой бара, берриш а цхьана ойланца арабевлла лелаш бара, партиш а яцара, Маршонан тоба а яцара, Путь Джохара а яцара, Исламан низам а яцара, независимый а яцара, цхьа а яцара, парти цхьаъ яра-кх, бусалбачу нехан парти яра-кх, некъ дина гӀазотехь дуьхьал болчеран парти яра. Оцу партино вайна толам белира. А тахана хӀокху чохь йолуш йолу ситуаци цхьа использовать ян гӀерташ санна, делахьара, нис ма лахьара бохуш санна, и кӀур лелош, чем хуже, тем лучше бохуш, хӀокху чохь ницкъаш бу. ТӀаккха оцу ницкъашна тахана тӀемалой использовать ван чӀогӀа атта ду. Но и тӀемало хӀокху чохь хуьлуш долу зулам, ас массаьрга а ала лаьа суна, иза цхьана президентана хуьлуш дац шуна, я Ӏедалехь болчу нахана хуьлуш дац шуна. Иза дерриге нохчийн къомана хуьлуш ду шуна, халкъана хуьлуш ду шуна, вай пачхьалкхана хуьлуш ду шуна. Нагахь санна президент Аслан Масхадов, иза веза а тарлуш ду, ца веза а тарлуш ду, иза хӀоранна шен декхар, цуьнан шен личный хӀума ду иза. Амма президент тахана ца лара, иза пачхьалкхана дуьхьал доккхуш зулам ду. Нагахь санна цо дӀахьош болу некъ реза бацахь, иза вай коьрта Ӏалашонна ямарта велахь, я хӀокху хӀуманна тӀехь, хӀокху новкъа тӀехь хӀара нийса вацахь а, президент цӀарах и стаге тӀекхача меттиг хилча, дӀаала меттиг хилча, хӀай, хӀокхунна тхо реза дац, хӀокхунна хуьлийла дац аьлла, велахь президент, велахь со, велахь массо а стаг нисван хьовса деза вай. А тахана и президент новкъа гӀазкхашна ву. И хӀунда ду? Таханлерчу дийнахь цхьанна а тайпана церан цунна дуьхьал даккха хӀума а доцуш, относительно легитимности, относительно демократичности проведения выборов, дерриге а дуьнено признать вина президент ву иза. Дерриге а дуьнено харжамаш признать бина, вай конституцехь провести бина болу харжамаш бу иза. Этим самым вай тахана практически независимость вай йолуш ю. А вот хӀара дӀаяхьалур ю вайга я яц вайга? ХӀара вайга чекхъяккхалур ю я яц? Вешка пачхьалкх чӀагӀло вайга, ца чӀагӀло вайга, и тахана вайгахь ду. А и чӀагӀъялийта вай хьалха волуш вай коьрта некъ дӀахьош верг вай президент ву. Цундела и президент легитимный а хилча, харжамаш демократичный а хилча, шаьш дийриг хӀун ду а ца хууш, цара и харжамаш, и президент признать вина а хилча, тахана им во что бы то ни стало нужно противопоставить президенту, то есть власти, легитимной власти, вай пачхьалкхе чохь йолу, именно тех, с чьей помощью мы сегодня добились победы и независимости. Конкретно уьш тӀемалой бу. Церан гӀоьнций, церан нуьцкъаций, церан халонций бен вай таханлерчу дийне кхаьчна дац. Тахана уьш дуьхьал бахахь, с учётом всех там ошибок, допускаемых правительством, президентом, массо а хӀума взвешивать деш, массо а хӀума иштта терзан тӀе охьа а дуьллуш, цара хьокху чохь хьабахьа чӀогӀа искусственно болх бу. Оцунах вай ца кхетахь, вай дакъаза догӀу кечделла ду. И гулам бар, хьажал, правительствехь белахь, хьокху чохь йолу экономический хьал. Экономический хьал, хӀинца хӀара цхьа пример ялур ю ас, просто элементарно масал, чему я был свидетель, со хилларг ду иза. Заявкаш, Минсельхозо йина йолу заявкаш на это горюче-смазочный продукт 650 с чем-то тонн ю. А вай сутки хьайоккхуш ерг, перерабатывать еш ерг 300 с чем-то ю в цифровом отношении. Это ежедневно царна езаш ерг ю, ежедневно вай йоккхуш ерг ю иза. Оцу хӀуманна тӀехь тахана и дӀадуьйцуш, и тӀемалошка нахе и дӀакхачош стаг вац, цу тӀехь беш болх бац. Спрашивается, и хӀунда ца бо? А нах буй, Ахьмад, и билгалдаьхна, и болх бан безаш? И болх бан безаш нах бу, вай Ӏедал ма ду, вай правительство ма ю, вай массо а блок распределить йина, вице-премьерш бу, министрш бу, массо а стаг волуш ма ву тахана, Ӏедал цӀарах лелаш стаг ма ву, хиларал совнах, массо а тахана харц, бакъ, массо а хӀума хьалха тӀаьхьа а даьккхина, опять-таки оцу Ӏедале балха баккха гӀерташ лелаш нах а ма бу, хӀокхунна кхин таханлерчу дийнахь кхин оцу Ӏедал цӀарах аьлла, дан хӀума дац аьлла вайна хеташ хилча, и нах баккха гӀертар бацара, цхьана хӀумане сатуьйсуш бацара. Но тахана и нахе дӀакхачош, хӀокху чохь долуш долу хьал дӀадуьйцуш стаг вац. И дӀа ца дийцаро, и в то же время тахана хӀокху чуьра дӀаузуш рицкъа а ду. ХӀокху чуьра дӀаузуш иза дизтопливо хуьлу, иза важа хуьлу, иза а ду дӀаузуш. ТӀаккха оцу тӀемалошна и го. И кхузахь а ца тоьа, кхузахь а ца тоьа, а и дӀаузу. И дӀаузуш верш уьш муьлш бу тахана? Ас хьалха, ас къамел де, ас билгалдаьккхира, 6, 7, 8 эзар вара и тӀемало. Тахана уьш 48 эзар ву. Оцу тӀом бинчу 7, 8 эзарх стаг 5, 6 эзар хӀетте-хӀетте цӀахь Ӏад Ӏаш ву тахана, дийна волуш верг бах ас. Ну, 50-60 процентов уьш цӀахь Ӏад Ӏаш бу, вуьш в каких-то структурах хӀара цхьа порядок ян гӀерташ бохкуш бу. А важа 50 тысяч и порядок ца хилийта гӀерташ бу, хӀокху чохь зулам деш бу. ТӀаккха уьш билгал баха. И тӀом бинарш, и тӀом ца бинарш билгал баха кхоьллина яра и государственная комиссия. ТӀаккха и командующийш хьа а баьхкина, тахана оцу тӀемалошца: хӀара накъост соьца тӀом бина а ву, хӀара соьца тӀамах чекхваьлла а ву, цунна удостоверение хуьлу иза, участник Отечественной войны. И удостоверение дӀа а делла, и нах вай билгал баьхкичул тӀаьхьа тӀаккха и зулам, талор даржош болчаьрца вай къасто атта хир ду, вайна лата езахь лата, тохахь тогӀа, чуваллахь чувалла, и нах совцо. Уьш ца совцабахь, вай пачхьалкх хир яц. А тахана дӀаузуш гуш долу рицкъий оцу тӀемалошна, шайн тахана чохь йолуш йолу халой, элементарно чохь Ӏуьйранна яахь суьйранна йоцуш, я суьйранна йиъча Ӏуьйранна йоцуш а тахана Ӏаш дукха адам ма ду вай хӀокху чохь. Оцу халонна адам тахана, адам делахь, тӀемалой белахь, уьш меттах а баьхна, чохь зулам дан гӀерташ спецслужбаш беш болх бу. Противодействие ноль ю. Противодействие этому ноль. Цхьана а кепара цу дуьхьал болх беш тахана Ӏедал дац. В силу некомпетентности с одной стороны, в силу другого, тахана реально цхьа механизм выработать йина, вот, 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 вот аьлла, дӀадахьа и яц, и опять-таки экономические возможности яц в противовес этому. А хӀара ситуация использовать тахана чӀогӀа атта ду гӀазкхашна. Цундела сан дегӀар ду массо а тӀемалочуьнга. Оцу 27-чу числохь окху стадион «Динамо», оцу тӀехьа стадион ручных игр ю. Цигахь хир болуш гулам бу. Шайна хетарг дӀаала, президенто олучуьнга ладогӀа, цигахь вовшийн дага а дойла, кхидӀа вай деш дерг хӀун ду, вай хӀун дан гӀерташ ду, вай реза доцуш долу хӀума Иза хьуьлла гуллуш, хьуьллехь гуллуш, и муссировать ца деш, открыто дӀаала деза. И президент вайна юкъера хьалаваьлла тахана президент даржехь хилар бен кхин хӀумма а дац цуьнгахь дерг. Я хӀокху балхах вакхаве меттиг ю моьттуш вац со. Цундела, тӀом боьдучу хенахь ваьш ма-аллара, президенте ала дезарг президенте эр ду вай, президенто олучуьнга ваьш ладугӀур ду вай. Главное, вай вовшашца ойхьаза а ца долуш, вовшашна юкъехь зулам хин долу хӀума а ца дуьйцуш, хӀара зулам дӀа а долуш, нийсо хин йолу хӀума. Вай барт буьйцу, барт хила беза, барт хила беза. И барт бан безаш бу, и бийцарх хуьлуш бац и барт. И барт бан муха беза? Нийсонца бан беза. Цкъа хьалха нийсо хила еза, тӀаккха барт хир бу, барт хилахь, тӀаккха ийман хир ду, бертаг хир ду. Вот и хӀуманаш хьалхий, тӀехьий ца дохуш, ша хьалха дан деза дезарг хьалха а доуьйтуш, вай кханенан вешан Ӏалашоне кхача гӀертахь, вай нийсо, тӀаккха барт, барт болчохь Дала бертаг лур ду, ийман лур ду. Вот и кхо хӀума вай билгалдаккхахь, Дала мукъалахь, вай нийсачу новкъа а довр ду, вай хӀокху балора хьалха а довр ду, хӀокху тахана хӀоьттина долчу хьолаца вай лара а дийр.